Кэлин кэмҥэ үгүс дьон сынньалаҥын интэриэһинэйдик уонна умнуллубаттык атаарарга дьулуһар буолла. Ол курдук булар, көрдүүр, толкуйдуур ньымалаах этно-квест диэн саҥа оонньууга сылдьыаххытын сөп. Татьяна Слепцова кэпсиир. Хайаан даҕаны күндү көрөөччүлэр бары өйдүүргүт буолуо, Форт Боярд диэн французскай оонньууну. Дьэ ол курдук билиҥҥи сүүрбэ биирис үйэҕэ элбэх дойдуга, куоракка арааһынай квест оонньуулардаах хостор уонна дьиэлэр аһыллан тураллар. Бу сайын норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин үлэһиттэрэ Дьокуускай куорат оҕолоругар, олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан бастакытын үс түһүмэхтээх этно-квест оҥордулар. Сахабыт сиригэр баар норуоттар тустарынан төһө элбэҕи билэргитин көрдөрүөххүтүн, ону кытта этэн биэриилэртэн бэйэҕитигэр туох эрэ саҥаны ылыаххытын сөп. Куораппытыгар араас оонньуулар баалларын үрдүнэн, киһиэхэ бу курдук билии-көрүү биэрэр, үөрэтэр квестера суохтар. Үс түһүмэхтэн турар Саха сирэ, Хоту дойду уонна Ньучча сирин туһунан онтон онно кэлэн кинилэр бу этно-квеһи таайаннар оонньуохтарын сөп. Сааһа сэттэтиттэн диэн гынан барантан билин биһи сэттэтиттэн үөһэ сүбэлээхтэр эмиэ киирэн оонньуохтарын сөп. Аттесе бу түһүмэхтэр бу көрөргө курдук билин бу Саха сиригэр турабыт. Бу Саха сириттэн бараллар, онтон салгыы хоту дойдуга киириэхтэрэ. Итиэн онтон бүтэһигэр нуучча дойдутун кэриэннэр тахсыахтарын наада. Онто эппиэтин барыта онно баар, сурулла сытар, ону кинилэр көрөннөр таайыахтарын наада.